بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Нехеца гьаб дарс тун букӀана ФатхӀул МугӀин абулеб тӀехьалъул дарсаздасан, кӀиябго суждаялда гьоркьов гӀодов чӀеялъул бицунеб бакӀал нехеца цӀалулаго. Нехеца цебесеб дарсида цӀалана, какил 14 рукнуялъул микьабилеб рукну бугин абун, кӀиябго суждаялда гьоркьов гӀодов чӀей. Суннатаб какилъ бугонанигицин кӀиябго суждаялда гьоркьов чӀезе тӀадаб бугин абун нехеца цӀалана. Гьелдаса хадубги нехеца цӀалана, доб кӀиябго суждаялда гьоркьов гӀодов чӀолеб мехалъ тӀадаб бугин абун цогидаб жояхъе абун къасд гьабичӀого букӀине. Дов суждалдаса эхеде вахъананани кӀиябго суждалда гьоркьов чӀезе, дов хӀинкъизеги хӀинкъун гӀанкъриялъ жинда хӀанчӀизе гурин абун, нехеца цӀалана цӀидусалъ дов сужда гьабизе кколин абун тӀадаб бугин абун. Гьелдаса хадубги нехеца цӀалана, доб кӀиябго кор ракьал тӀад лъунанани, кӀиябго сужда гьабун бахъинегӀан суждалдаса эхеде вахъунагоги, дос гъоб ракьалда лъун тананани, гьелъ зарал гьабуларин абун, киналниги гӀалимзаби тӀад рекъон. Гьелдаса хадубги нехеца цӀалана, гъоб кӀиябго суждалда гьоркьов чӀейги, гьединго «СамигӀаллагьу лиман хӀамида» абун витӀун чӀейги, гьеб кӀиябго как балев вугев чияс халат гьабиларин абун. Щегорехъи гьеб бугин абуна нехеца жиндиего гӀоло къасд гьабун бугеб рукнулъун гьечӀин абун гьеб кӀиябго рукну, гьеб кӀиябго жиб шаргӀалъ бихьизабураб бугин абун, цебе бугебги хадуб бугебги рукнуялда кӀиялдаго гьоркьоб батӀа гьабиялъе бугеб рукну бугин абун гьеб кӀиябго, эхиялъ кӀиябго къокъаб рукнулъун гьеб кӀиябго кколин абун. Гьелдаса хадубги нехеца цӀалана гьеб кӀиябго рукнуялъул цояб халат гьабунанани, къоба бихьизабураб зикруялдаса тӀадехун, ай алхӀамалъул къадаралъ, «СамигӀаллагьу лиман хӀамида» абун витӀун чӀей, дос халат гьабунани гьеб игӀтидал, гьеб рукну халат гьабунанани, гьединго кӀиябго суждаялда гьоркьов чӀейги, аттахӀиятулалъул бищун дагьаб къадаралдаса халат гьабунани бокьун хьан, нехеца абуна гьев чиясул как холин абун. Гьединго нехеца цӀалана гьеб кӀиябго суждаялда гьоркьов чӀараб мехалъ гьенибги, гьединго тӀоцебесеб аттахӀиятулалдаги, гьединго рахӀат гьабиялъул гӀодов чӀеялдаги, гьединго ахирисеб аттахӀиятулалдаги жинда хадуб сагьвилъиялъул сужда гьабизе бугеб, гьенир гӀодов чӀезе суннатаб бугин абун ифтирашалда, ифтираш абуна нехеца, квегӀаб хӀатӀил хинкӀалда гӀодов чӀей бугин абун, квегӀаб хӀатӀил тӀасияб ракьалдаги цузе абун, кванараб хӀетӀе эхедеги бахъинабун. Гьелдаса хадубги Зайнуддиница хъвалеб буго жинда Аллагь гурхӀаяс: «واضعا كفيه على فخذيه قريبا من ركبتيه بحيث تصامتهما رؤوس الأصابع ناشرا أصابعه». Нехеца абуна, кӀиябго суждалда гьоркьов гӀодов чӀараб мехалъги, гьединго тӀоцебесеб аттахӀиятулалдаги, гьединго рахӀат гьабиялъе гӀодов чӀараб мехалъги, гьединго жинда хадуб сагьвилъиялъе сужда гьабизе бугонанани, ахирисеб аттахӀиятулалда ифтирашалда гӀодов чӀелин абун. Гьеб ифтирашалда гӀодов чӀелила дов, жинца жиндирго кӀиябго хъатги лъун, жиндир кӀиябго мачӀуялда. Гьеб кӀиябго хъатги дос лъелила жиндир кӀиябго накуялда гӀагарда лъелила дос доб кӀиябго хъат, гъоб кӀиябго накуялда данде битӀи гьабулеб куцалда, дол кишазул бутӀруца, ай кишазул тӀогьаца накуялда данде битӀи гьабулеб куцалда накуялда аскӀоб лъелила гъоб кӀиябго хъат. Гьединго доб кӀиябго хъаталъул килщалги ритӀизарун, ай заргӀадин дандеги къачӀогун, дов гӀодов чӀараб мехалъ, аттахӀиятуялда гӀодов чӀей букӀа гъов, жалсатул истирахӀат абун, истирахӀаталъе гӀодов чӀей букӀа дов ифтирашалда гӀодов чӀараб мехалъ, ай квегӀаб хӀетӀеги тӀасияб рахъал ракьалда цузабун, кванараб хӀетӀеги бахун чӀезабун гӀодов чӀараб мехалъ, дос жиндир кӀиябго хъат лъелила кӀиябго мачӀуялда, доб кӀиябго хъатги кӀиябго накуялда гӀагарда лъелила, доб кӀиябго накуялда данде битӀи гьабулеб куцалъ, ва кӀиябго хъаталъул килщазул бутӀруца, гьединго доб кӀиябго хъаталъул килщалги тӀиритӀизарун, ай данде къачӀогун заргӀадинан къаларила гъол кӀиябго хъаталъул килщал цинги тӀиритӀизарун телила. قائلا: «رب اغفر لي» إلى آخره. Гьединго дос гъоб кӀиябго суждалда гьоркьов чӀараб мехалъ, жинца абилила абун жив гӀодов чӀелила, «رب اغفر لي» абураб дугӀа ахиралде щвезегӀан. Гьеб ахиралде щвезегӀан Зайнуддиница баян гьабулеб буго жинда Аллагь гурхӀаяс: «تتمته: وارحمني واجبرني وارفعني». Гьеб дугӀаялъул, ай кӀиябго суждалда гьоркьов абулеб дугӀаялъул. дугӀаялъул тӀобай бугила: «ВархӀамни, важбурни, варфагӀни». БетӀергьан Аллагь, дуца дир мунагьал чуре, мун дида гурхӀизеги гурхӀа, дуца дун бечед гьаве, ай дуца дун цӀунезеги цӀуне, дуца тӀаде биччалеб балагьалдаса, гьединго дуца дун тӀадегӀанги гьаве. «Варзукъни, вагьдини, ва гӀафини». Гьединго, БетӀергьан Аллагь, дуца дие ризкъилъун кье дур цӀобалъул хазиналдасан дуца жиб бикьараб жо дур вализабазе, гьеб жо дуца дие ризкъилъунги кьейила. Гьединго, БетӀергьан Аллагь, дуца дун битӀараб нухалдеги тӀовитӀе, гьединго дуца дидаса нахъе чӀвай дуниялалдаги ахираталдаги тӀаде бачӀунеб балагьалдасан дида рихунеб жо дуца дидаса нахъе чӀвайин абураб гьеб дугӀа цӀалилила кӀиябго суждаялда гьоркьов чӀвараб мехалъ, ай: «Раббигъфирли, вархӀамни, важбурни, варфагӀни, варзукъни, вагьдини ва гӀафини» абураб дугӀа аварагасда саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасда нахъвилълъиналъе гӀоло. Аварагасги гьеб кӀиябго суждаялда гьоркьов чӀвараб мехалъ, гӀодов чӀвараб мехалъ гьеб дугӀа цӀаланила. Гьединан аварагасда саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасда нахъвилълъиналъе гӀоло гьеб дугӀа цӀалилила кӀиябго суждаялда гьоркьов чӀвараб мехалъ. «Ва юкрагьу игъфирли саласан», доб кӀиябго суждаялда гьоркьов чӀвараб мехалъ абизе карагьатаб бугила: «Игъфирли, дир мунагьал чуре, БетӀергьан Аллагь», абун, гьединан «игъфирли» абураб, цинги мунагьал чури тӀалаб аби, гьединан «игъфирли» абун лъабго нухалъ гьеб аби карагьатаб бугила, доб дугӀаги цӀаличӀогун. Хадусанги хъвалеб буго Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс: «Ва сунна жалсату истирахӀатин бикъадрил жулуси байна саждатайни лил иттибагӀи». Суннатаб бугила рахӀат гьабиялъул гӀодочӀей гьабизе, ай дагьаб гӀодочӀей гьабизе суннатаб бугила рахӀат гьабиялъе гӀоло жиб гьабулеб. Ай кӀиябго суждаялда гьоркьов чӀолеб гӀансеб къадаралъ гьединан доб рахӀат гьабиялъул гӀодочӀей гьабизе суннатаб бугила кӀиябго сужда гьабун хадуб. Ай аттахӀиятул жинда хадуб кӀиябго суждалдасан букӀунеб ракагӀаталда гореб хутӀарал ракагӀаталда, гьединан рахӀат гьабиялъул гӀодочӀей гьабизе суннатаб бугила кӀиябго сужда гьабулеб гӀансеб къадаралъ аварагасда саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасда нахъвилълъиналъе гӀоло гьеб рахӀат гьабиялъул гӀодочӀей гьабизе суннатаб бугила. «Валав фи нафлин ва ин таракагьал имаму хилафан ли шайхина». Гьеб истирахӀат, ай рахӀат гьабиялъул гӀодочӀей гьабизе суннатаб буго кӀиябго сужда гьабун хадуб тӀоцебесеб ракагӀаталдаса эхеде вахъунагоги, гьединго лъабабилеб ракагӀаталдаса эхеде вахъунагоги, суннатаб какилъ бугонанигицин гьеб рахӀат гьабиялъул гӀодочӀей гьабизе суннатаб бугила. Имамас гьеб гьабичӀогун танананигицин, имам кӀиабилеб ракагӀаталда эхеде вахъанани, жинца доб рахӀат гьабиялъул гӀодочӀейги гьабичӀогун добги тун, имамасда нахъа вугев чиясе всё равноги суннатаб бугила жинца гъоб рахӀат гьабиялъул гӀодочӀей гьабизе. Амма нехер шайихасул гӀаксалдайин абулеб буго Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс, ай Зайнуддинил мугӀалим Ибну ХӀажарица абураб жоялъул гӀаксалдейила. Дос абулеб буго, карагьатаб бугин абун, доб рахӀат гьабиялъул гӀодочӀей гьабиялъе гӀоло имамасдаса нахъа ккезе чӀезе, имамасда нахъа вугев чиясе карагьатаб бугила. Гьединго дов Ибну ХӀажарас абулеб буго, хӀарамабги бугин абун гъодинан нахъе чӀезе, алхӀамалдасан цо бутӀа гъосухъа борчӀулеб бугонанани, имамго цадахъ жиндихъа алхӀамалъул цо бутӀа борчӀулеб бугонани. Гьелдаса хадубги Зайнуддиница хъвалеб буго, жинда Аллагь гурхӀаяс: «Ликъиямин, ай лиажлигьи гӀан сужудин лигъайри тилаватин». Щибизе доб рахӀат гьабиялъул гӀодочӀей гьабилебин абунани, гьеб гьабизе суннатаб бугебин абунани, дов суждаялдаса эхеде вахъиналъе гӀоло гьабизе суннатаб бугила гъоб рахӀат гьабиялъул гӀодочӀей, ай кӀиябго суждаялдаса эхеде вахъунаго, битӀахъе эхеде вахъинчӀогун, гьагъа бакӀалда рахӀат гьабиялъул гӀодочӀейги гьабун, гьеб мехалъ вахъине суннатаб бугила, амма доб сужда Къуръан цӀалиялъе жиб гьабулеб гьечӀонанани, ай алхӀамалда гъос Къуръаналдасан сужда гьабизе суннатаб яги тӀадаб аят цӀаланани, гьеб мехалъ сужда гьабунхъа дов эхеде вахъунаго, гьеб бакӀалда рахӀат гьабиялъул гӀодочӀей гьабизе суннатаб гьечӀила. Гьеб гореб, ай Къуръан цӀалиялъул сужда гьабулеб гореб цогидаб сужда гьабулеб бугонани, гьеб бакӀалда какилъ рахӀат гьабиялъул гӀодочӀей гьабизе суннатаб бугила гъоб кӀиябго суждалдаса эхеде вахъиналъе гӀоло. «Ва юсанну игӀтимадун гӀала батӀни каффайгьи фи къиямин мин сужудин ва къугӀудин». Гьединго суннатаб бугин абулеб буго Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс, ваччизе суннатаб бугила жиндир кӀиябго хъаталъул жаниса рахъалда тӀад ваччизе суннатаб бугила кӀиябго суждаялдаса эхеде вахъунаго, гьединго аттахӀиятулахъе гӀодочӀун мисалахъе босун, яги доб рахӀат гьабиялъе гӀодочӀун вачун, долдаса тӀаде вахъунагоги, гъоб кӀиябго хъаталда тӀад ваччизги ваччун эхеде вахъине суннатаб бугила. Нехеца гьаб дарс гьаниб тела, тӀасияб дарсида нехеца цӀализе Аллагьас хъван батананани, какил 14-абго рукнуялъул ичӀабилеб рукну, валхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.